Iran ehón ful jongor mazé abar lami giyói, toi Amerikaye zedún foijjonto Iranor mazé hámla ókkol gorér, iínor Irane proper juab der, proper respond gorér. Amerikaye hámla gorédde yáttuáre bodda gorí, yáttuáre powerful goríyoré, Amerikar ziín base ókkol asé Middle East or mazé, iínoré mariyóre ekkuare Irane ehón destroy gorí di féler. Toi last 24 hours or mazé Irane Amerikar hodún foijjonto base ókkolor mazé target goijjé dé, ar Amerikar hodún foijjonto base ókkoloré ekkuare duniyattún mitai di félaiyé dé, aijjar update or mazé sai, ar Amerikaye Iranor mazé ki hámla gorér náki nogorér, beggínor update oré ekká gorí sai. Toi onora ze ekkán video dekór ottún, yían óilde Amerikar bodda ekkán air base Kuwaitor mazé, ebbe Middle East or ebbe bodda ziyán base asé Amerikar, Amerikar warehouse bóle yían. Toi yíanoré Irane drone loiyóre attack gorí ekkuare duniyattún mitai di félaiyé. Amerikar warehouse yíanor mazé hundilla gorí oin zoledde yían onora video mazé só. Toi baade Irane Bahrainor mazé endilla gorí uggúa attack goijjé, Bahrainor mazé ze ekkán Amerikar Fifth Fleet Air Base asé, Amerikar Drone Command Control Center ziyán asé, yíanor mazé Irane cluster missile loiyóre attack gorí diyé. Toi baade cluster missile iínoré Amerikar defense system ókkolé eppúri óite eppúri rukí no faré, toi éçe zaiyóre direct hit goijjé goi, direct foijjé goi. Toi Amerikar ze ekkán drone command control center accíl, yíano destroy ói giyói, toi beca beci damage ókkol óiye dé endilla report ókkol aiyér. Tarfor Jordanor mazé Amerikar air base or uore Irane ekkuare missile or baric gorí félaiyé. Toi missile ókkol Jordanor mazé Amerikar base ókkolor mazé ekkuare zóror fura fura fán gorí forer. Onora ze ekkán video dekór ottún, yían óilde Irane noya gorí uggúa Jordanor mazé Amerikar base or mazé attack goijjé dé. Arek dhákottún Amerikaye yó Iranor mazé hámla gorá beci óite beci barái félaiyé. Toi aziya bínna yó Amerikaye Iranor mazé beci bodda uggúa hámla goijjé, aziya bínna 7:30 or mazé. Toi Amerikaye hámla íbar mazé target goijjé dé Iranor civilian infrastructure ókkoloré, Iranor ziín civilian ókkol asé, public ókkol asé, iínoré target goijjé dé. Toi iínoré target gorí 30 zon foijjonto Iranor civilian ókkol Amerikaye hámla íbar mazé mari félaiyé. Toi Amerikaye hámla íbar mazé aró target goijjé dé Iranor Kish Island zibá asé íbar mazé target goijjé, yá baade Iranor Qeshm Island zibá asé íbar mazé yó target goijjé. Toi alok alok zagar mazé ódde dé Amerikaye aziya bínna yó Iranor mazé góliyóre attack gorí diyé. Toi ehón Amerikar de Iranor mazé ful larái abar cúru ói giyói, agottúare bodda gorí, agottúare beci larái ehón Iran edde Amerikar mazé soler. Zedún niki Iran edde Amerikar mazé MOU understanding ókkol óil, zedún niki agreement ókkol óil, ín bekkín báñgi giyói, toi larái abar ful larái cúru ói giyói. Toi arekkán beci hótara hóbor Iranolla de fura duniyailla. Fura duniyai ziyán dhorail yían already ói giyói, toi Amerikar blockade ókkoloré Amerikaye abar Strait of Hormuz or mazé Iranor port or sairó dhákottún abar bogar aijjé. Toi ódde dé Amerikar navy r blockade ókkol Strait of Hormuz or mazé ehón Amerikaye nize aijjé. Toi Irane honó telor ship ore, honó gas or ship ore ar Strait of Hormuz ottún Iran foijjonto bair gorí no fare fán Amerikaye navy r blockade ókkoloré Strait of Hormuz or mazé abar lagai diyé. Toi arek dhákottún Iran ó hom no, Iranor IRGC zibá asé íba hoiyé dé, hóde Amerikar blockade iínor zoriya añárar port or mazé Amerikar blockade lagai diyé dé iínolla bóli añára fura Middle East or energy ré ekkuare haçi di félaiyum. Fura Middle East or mazé zedún niki cis bis ókkol export goré, ín bekkínor hóde añára cut off gorí di félaiyum, bekkínor haçi di félaiyum. Honó cis, honó tel, honó kessú Middle East or mazé ar mani export gorí no faribó, Middle East or mazé zai no faribó, añára completely hoite completely iínoré haçi di félaiyum. Endilla hoiyóre Iranor zibá IRGC asé, íbattún ekkán boyan aiccé. Toi zeén Amerikaye Amerikar navy r blockade ókkol Strait of Hormuz or mazé abar lagai diyé, eén Irane yó zedún niki energy or cis ókkol export goré dé.